Azul ihi, azul i wid yeqqaren azul. Azul fell-awen. Azul, dagi di Paris. Donc aql-aɣ di Paris. Azul fell-awen. Azul akk fell-awen, azul i wigad i ɣ-iḥemmlen. Ẓer d acu, qu'est-ce qui se passe dagi? Ils sont en train de baliser le passage-inna. Il y a quelque chose qui ne va pas. Ɛni teččur ddunit. Ils ont tout balisé. On verra qu'est-ce qui se passe exactement. Ma yella c'est une fuite de gaz neɣ d acu. Extra. On verra ce qui se passe. Qu'est-ce qui se passe exactement ? C'est une fuite de gaz. Ah, une fuite de gaz, d'accord. Donc on ne peut pas passer par là. Non. Pour la gare, il faut. Voilà, donc c'est une fuite de gaz i yellan. Voilà, la pharmacie-agi, acu tesɛa comme? D akerwa. Attan la pharmacie d akerwa i tesɛa. Mačči d Lhilal Laḥmar Lǧazairi. Ha? Wissen ma sɛan leḥruz-nni, rruqya dagi. Qal ad kecmeɣ ass-nni. Ma xeddmeɣ rruqya neɣ ala? Ma xeddmen leḥruz neɣ xaṭi? Ewa, maɛlic. Donc, ad nḍewwer, puisqu'il y a une fuite de gaz dihin. Allez. Attan ihi Paris, tessnem-tt arkul, tḥemmlem-tt. Aṭas n Yeqbayliyen i d-iriskin irwiḥen-nsen di lebḥer. Aṭas n Yeqbayliyen i ixesren aṭas, aṭas iṣurdiyen bac ad d-awin lviza. Taggara ččan-ten, ur sen-d-fkin ara lviza. Aṭas n Yeqbayliyen i yessaramen ad kecmen Paris. Tesɛam lḥeqq ɛla kulli ḥal, parce que Paris-agi, zemreɣ ad d-iniɣ, c'est la plus belle ville du monde, xas akka daxel cwiya-tt kan, amek i cwiya-tt, ma s tkerrust, l'encombrement, akk-lli. Meɛna, aṭas n ttawilat i yellan. Hada ma tebɣiḍ i trottinette, tleḥḥuḍ s tagi, ma tebɣiḍ s les motos, akken i k-yeɛǧeb, lḥu. Donc, ad ken-awiɣ, ad nelḥu ciṭuḥ, ad nwali, ad nqeṣṣer. D acu i nezmer ad d-nini, ama tinezduɣin-nsen, xas akka c'est des bâtisses tiqdimin, lameɛna kullec imleḥ, kullec zeddig, kullec yecbeḥ. Donc, ay atmaten, ara tettwalim tikeryas-nsen, ulac aɣebbar. D tizedganin akk d timelḥanin. Ulac les parkingeurs, ulac les cachéristes, ulac rien. Les feux, ulac apulis ad k-yini ɛeddi neɣ ur ttɛedday ara. Kullec d les feux i yellan, les feux tricolores. Kullec igerrez, kullec deg umkan-is. Ɣas akka akken i wen-d-nniɣ, Paris tesɛa les inconvénients-ines s tkeṛṛust, l'encombrement, tout ça, mais c'est des périodes, c'est les horaires de pointe-nni akken qqaren, ṣṣbeḥ lukket d tmeddit. Donc ṣṣbeḥ wid yettruḥun akk ɣer lxedma, tameddit diɣ akk wid yetteffɣen lxedma. Tili mliḥ l'encombrement, surtout s tkeryas. Meɛna han snulfuyen-d les trottinettes-agi électriques, snulfuyen-d iviluyen électriques-agi. Yella ttawil, yella métro, yella à pied ma yeɛǧeb-ak, yella lbus. Akken i k-yeɛǧeb ad truḥeḍ s la moto. Atan xedmen-asen akk ttawil anda ttgarin, imuṭuyen sɛan ttawil anda ttgarin, tikeryas sɛan ttawil anda ttgarin, iviluyen sɛan ttawil anda ttgarin. Atan kullec igerrez, kullec yecbeḥ, kullec yemleḥ. Ad nkemmel ciṭuḥ. Akka, ad ken-awiɣ, ad nḥewwes akka cwiya, ad nwali. Ad nwali, ad ɣ-d-walin. Allez, on y va. Atan akken i wen-nniɣ, imuṭuyen sɛan anda ggarin. Wagi meḥsub juste, tessnem akk lecɣal-agi, ẓriɣ belli tǧehdem akk di tmussni. Ẓriɣ belli ass-agi ila l'internet, tettwalim kullec. Meɛna mačči kif kif ma twaliḍ lḥaǧa akked Ḥmed Aberkan, ama tettwaliḍ weḥd-k. Ḥmed Aberkan yernu-yas ciṭṭaḥ lmelḥ. Voilà. Ad ken-awiɣ ata d leqhawi-nsen, daxel-is tilawin, irgazen, kullec ixleḍ. Iqjan s itrikuyen. Voilà. Lukan i tmurt-iw tamsaga tabbunt s axxam, ttaččaren d aman. Wallah. Voilà, donc, allez, ẓẓay ukabaya-agi-inu. Alors, ad nekkes cwiya lxiq. Ad nekkes cwiya lxiq. Ad nḥewwes. Ad nḥewwes am nekni am medden. Attan Paris, chacun pour soi, Dieu pour tous, kul yiwen i yiman-is, kul yiwen icɣel d uqerruy-is. Wa d aberkan, wa d acebḥan, wa d acinwa, wa d awraɣ, wa d azeggaɣ. Kul yiwen amek iga. Ulac ayen ur tessafeḍ ara di tmurt-agi. Yerna kul yiwen s lqedr-is, kul yiwen deg umkan-is. Ttɛicin au même pied d'égalité. Akken tzemreḍ, akken tessneḍ, ad tɛiceḍ. Ulac akk lehdur n zzyada. Donc ad nkemmel ad nelḥu. Ad nelḥu. Les voitures électriques, les voitures sans permis. Ɣas ur tesɛiḍ ara le permis, ad tesɛuḍ takeṛṛust. Attan ihi lɛaṣima n warraw n Ɛisa. Lɛaṣima n warraw n Ɛisa. Iberdan rkan, aman ulac, trisiti ulac, lxedma ulac, transport ulac, idrimen ulac. Wagi i la capitale n warraw n Ɛisa. Awa, par rapport à Lǧazair, Lǧazairuna Lǧadida, kulci yella. Ḥaca ulac i s ulac. Voilà. Dagi, Lǧazair Lǧadida, ulac takerḍa, la paix, tineslemt, tineslemt tewwi-d ayen yelhan. Ma dagi, ma dagi, takerḍa. Zegwiren, neqqen, zellun. Xeddmen axeṣṣar i Paris-agi. Par rapport à Lǧazair Lǧadida. Ur sɛin ara leǧwameɛ ad ten-iweṣṣin. Bac akken ad nɣen neɣ ad akren, ur sɛin ara. Mi Lǧazair Lǧadida yella, yella lǧameɛ yettberriḥ, yettberriḥ, ilaq ad txedmem, ilaq ad tzerɛem, ilaq ad teẓẓum. Ah oui, Lǧazair Lǧadida sɛan kullec. Lǧazair Lǧadida sɛan kullec, kullec, kullec. Ccix lǧameɛ yettberriḥ s les haut-parleurs, setta les haut-parleurs ad ttɛeggiḍen, ruḥet ad txedmem, ruḥet ad tḥefḍem les sciences, ad ttweṣṣin arrac, ad ttweṣṣin tiḥdayin, tilawin, s les haut-parleurs. Ih. D axeṣṣar. Dagi ulac les haut-parleurs-nni akka i d-iweṣṣin. Dagi ulac, ata kulci yekteb, kulci yella. Aha, wina ibedd, meɛna ileḥḥu, ha. Han ibedd ileḥḥu. Wwet-as ad tesker tura. Ibedd ileḥḥu. Rruda gar iḍarren-is, yallah. Ttawin ibiluyen. Lǧazair Lǧadida. Allez. Annaɣ a Rebbi. Annaɣ a Rebbi. Annaɣ a Rebbi, lukan ad tuɣal akka la Kabylie. Ha? Annaɣ a Rebbi, lukan ad nerr akka la Kabylie. Ad tezher akkagi, ṣṣbeḥ meddi. Ha? Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen.